Tau aniu how bam gaymei a South hang Sderot, Gaza dang khou bammei church khou aniu Mevaseret Zion dang khou nga bam gay tin the, car park nga bam gay tin the. Sderot hang bam nuh mak khe na rocket rui na khou nga bam gay the. Duina kha update lou ni e twmei thu, kalum lam mak gaymei guayna ta thungc ku na, thungc ku nimei ndauhlou e. Kalam thu tau e aniu gayna bam gay e, Ravguangc zauzian pang khou rui na, mei guayna kalumlouna bam gaymei pang guayna ta thungc ku the twna ndauhlou nimei tuang the. Kumna kadai twna katin twna kalumlou pu tho. Israel khou ai healing guang khang, kakhutmei individual guayna healing guang khang kalumlou tho twna update lou tuang the. Thungc ku the. Bye. Tau aniu how bam gaymei a South hang Sderot, Gaza dang khou bammei church khou aniu Mevaseret Zion dang khou nga bam gay tin the, car park nga bam gay tin the. Sderot hang bam nuh mak khe na rocket rui na khou nga bam gay the. Duina kha update lou ni e twmei thu, kalum lam mak gaymei guayna ta thungc ku na, thungc ku nimei ndauhlou e. Kalam thu tau e aniu gayna bam gay e, Ravguangc zauzian pang khou rui na, mei guayna kalumlouna bam gaymei pang guayna ta thungc ku the twna ndauhlou nimei tuang the. Kumna kadai twna katin twna kalumlou pu tho. Israel khou ai healing guang khang, kakhutmei individual guayna healing guang khang kalumlou tho twna update lou tuang the. Thungc ku the. Bye.